Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv loj leej tuaj txog ze ntawm tus txhab PA ntawm no, ces kuv lam mus thaij ib co duab ua dab neeg tseg hais tias thaum cov kwv tij neej tsa sawv daws, cov pej xeem huab hwm Nplog sawv daws tuaj mus nim no tso tso nyiaj ntawm PA ces PA ua dau dig ces sawv daws nyiaj txiag poob tag rau hauv no lawm. Sawv daws tej nyiaj tej txiaj ces los ua tej xyoob tej ntoo tej kev tej av no tag li na. Lam khaws ib co duab no tseg cia ua dab neeg lawm xwb os. Nej sawv daws lam los nrog kuv mus ncig saib ib pliag. Muaj sij hawm tuaj txog ntawm no ces lam mus ncig saib ib pliag, tsis paub tias xyov puas yuav muaj caij muaj nyoog los yog muaj sij hawm tuaj saib thiaj tuaj pom ntxiv lawm. Thiab nws ho tsis nyob ze ces nyob deb deb, twb yog muaj hauj lwm tuaj mus ncaj mas thiaj li pom. Tsis muaj hauj lwm tuaj mus ncaj ces ntshe twb tsis pom tej niag qub txeej qub teg no thiab. PA ces dhau los mus ib zaj dab neeg lawm xwb. Es yuav tsis ua ib zaj neej neeg rau peb, ua ib zaj dab neeg tau khaws cia saib tias thaum ub sawv daws kuj muab nyiaj pov tseg tag rau tej no thiab. Ntshe cov muaj nyiaj ntau nyob hauv no mas ntshe mus quaj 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 tav no ntshe kua muag twb tsis tau tu na. Cov muaj nyiaj txiag niam tsiaj niam txhuv los yog qiv nyiaj qiv txiaj los tuaj mus tso ces cov no ntshe kua muag tseem los los yog xav txog mas ntshe kua muag tseem ntws si na. Tiam sis raws li coj los pes chawj, txhob xav ntau thiab. Xav tias yog ib txoj kev kawm rau yus lwm zaus kom sawv daws txhob yuam kev. Yuav ua dab tsi los sawv daws yuav tau ua zoo saib, sawv daws thiaj li tsis yuam kev na. Tuaj txog ntua ntawm lub qhov rooj no lawm, lawv kuj muaj neeg zov thiab tiam sis mas xyov lawv mus dab tsi ces wb nim no tuaj txog ces thov zam txim wb mus ncig saib ib pliag. Tuam txhab muab hais tias tseem yog khuam Tseem yog khuam teeb meem me ntsis ces kuj muaj neeg zov thiab tiam sis tsis pom lawv ces wb cia li mus los thov kom cov zov no zam txim thiab. Ces tuaj txog ntawm cov nab phub lauj, tej chaw lawv tso cov tsiaj lauj, cog paj lauj, ntawm tej no lawm. Kuj yog tsis muaj neeg tu lawm ces kuj fab fab lawm thiab. Txog ntua lub hoob kas thiab lub xab mos xuas ces phob xwb xuav lawm xwb, tsis muaj neeg nyob li lawm. Dhau mus ua ib zaj dab neeg lawm tiag tiag li na. Tsis xav txog hais tias yuav muaj ib hnub zoo li no thiab, tiam sis txawm ho zoo li no lawm los kuj tsis ua cas thiab mas cov me kwv tij Hmoob los yog kwv tij sawv daws. Tej zaum kuj tsis yog txhob txwm thiab tiam sis mas kuj yog ib sij huam thiab xwb los kuj yog. Ces hoo nab dwb los lawv kuj tseem kaw qhov rooj zoo cia, kuj tseem kaw qhov rooj cia zoo cia seb nom tswv lawv ho yuav los daws li cas seb sawv daws puas tsis tau ntau los seb puas tau me. Ho tsis tau ntau thiab tsis tau me lawm los kawg yuav ua li cas. Kawg nyiaj txiag twb muab pov hauv no tas ces kom sawv daws laib ib zaj dab neeg puag lwm hnub los laus tau piav rau tej me tub me nyuam mloog xwb. Tshuav ib lub tsheb thauj dej nyob tom no thiab. Ub, ntshe nim no tej tsheb no ces ntshe yuav tsis nrov tsav tsis tau li lauj. Tshuav ib lub tsaws dej nyob ntawd thiab. Tej me hoo nkas pha li dej los phob xuav, ntawm no yog hoo nkas qhaub poob los kuj phob xwb xuav xwb fab li fab xwb. Tuaj txog ntawm no ces twb tsis tau luag li ub. Ntshai dab ntshai tsov xwb, muaj dab muaj tsov xwb. Twb yog lawv qhib qhov rooj rau nyuj twm los noj zaub no thiab thiaj li ib nyuag do. Yog tsis qhib rooj rau nyuj twm los ces ntshe haj yam fab tshaj no thiab. Tsis zoo li puag thaum ub nej sawv daws tuaj pom li ub. Nim no fab nyuj nyo li xwb. Phauj Vaj txaus txoj kev mus xwb, nroj twb fab los vov kev tag. Qhov no yog lub xam muag kheej heeb, nws kuj tseem nyob nws li qub, tab sis mas phob xwb xuav lawm xwb. Tshuav tej maj vaj zaub vaj paj los kuj ntxhov nyuj nyo. Tej txiv hmab txiv ntoo no los kuj muaj tsob txiv txiv thiab. Chaw cog nceb ntawm no, yeej nroj ces twb yuav txij thab txij tse. Tej me chaw ua zaub ces pom cov ruv no rau dim xwb, cov nroj tseem siab tshaj cov tsev. Tuaj khaws cov duab no tseg, nim no tau saib ua dab neeg xwb. Nej tuaj tsis txog ces kuv ua laj leeb tuaj txog ces lam thaij me li no rau sawv daws saib tau lub siab chim xwb, los tsis ua li cas. Leej twg los yeej tsis xav kom poob nyiaj li, tiam sis kawg ib ntsais muag poob lawm los kawg sawv daws txhob tu siab thiab. Qhov sawv daws yuav tau tej nyiaj rov qab ces ntshe yog tsawg kawg li lauj. Yuav tsis tau lawm los sawv daws kuj ua siab loj thiab tsis tuag mas khwv dua li tej laus hais. No yog lub chaw yug qaib los yog lub pas ntses thiab. Muaj dej ua dauj dib rau hauv lawm xwb. Ntawm no yog tom cov tsev, ntawm no npab phav na, cov dib cov taub luv luj los, cov ua tsev tos qhua. Nws kuj tseem nyob nws thiab tiam sis ntshe hauv puas tas lawm, ntev xyoo tsis muaj neeg tu. Tshuav cov kev uas nim no pua pob zeb no ces nroj tuaj tsis tau ces kuj thiaj tseem nyob li no, tiam sis cov nroj tuaj tau ces nroj tuaj tag li. Ob tug no twb tsis tau muab txawb, twb muab cia cia no xwb. Txog ntua nram ntug dej ntawm no, mus saib cov nkoj seb yog zoo li cas lawm. Tam sim no ces cov nkoj ces kuj muaj cov nim no puas thiab cov tsis tau puas thiab. Tiam sis mas xyov puas yuav zoo siv li. Lub saum no ces dej puv tuaj ces lawv muab rub los txawb rau ntawm no. Tiam sis mas lub loj loj ntawm no na, lub loj loj liab ploog ntawm no ces lub ntawm no ces nim no raus dej na, puas tag dam tag raus dej lawm. Kuj tshuav cov tom no kuj tsis tau raus thiab, ntxeev qaij de rau ntawm no. Ob peb lub puag tom ub tod los kuj qaij de rau tod thiab. Xyov puas yuav zoo siv li, tiam sis mas kuj pov tseg rau no ua dab neeg rau sawv daws tau saib, tau ua ib zaj dab neeg. Nim no rov qab tuaj txog phob xuav xwb mas txaus tu siab kawg thiab ko. Nim no sawv daws nyiaj txiag nyob tag nrho hauv no kuj tus laib nyiaj rov qab los kuj laib, tus tsis laib los kuj tsis laib li thiab. Kuj txom nyem tab nyob rau cov khoom ntawm no los yog tuam txhab no thiab. Puas chawj, lam saib li no xwb, rov qab los mus tsev. Rov qab los mus tsev lawm, xyov dhau zaum no ces ntshe puas yuav muaj sij hawm tau rov qab tuaj txog li ub. Wb ua loj leeb tuaj ze ces wb lam los ncig pliag xwb. Twb tsis xav los ncig thiab, los ncig ces zoo nkaus li tuaj tu tu siab thiab, nyiaj nyob hauv no tas ces tsis laiv nyiaj rov qab ces twb chim chim siab thiab. Tab sis mas ho tuaj zem ces lam los xauj seb ho zoo cas lawm. Lwm hnub tej no yog tias lawv ho muab pwj ua chaw thoob thiauj no mam rov tuaj saib dua. Lawv daws tej teeb meem tag nom tswv qhib ua chaw thoob thiauj, sawv daws tuaj mus ncig ua pab vav xaj lawm xwb no ces mam li tuaj dua. Tab sis nim no ces tag no lauj. Yuav li ntawd xwb na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no muaj hauj lwm tuaj txog no ces lam los vej ib pliag xwb maj maj thiab ces xyov tsam ntsis lawv ho tsis pub ncig ntev thiab ces wb los mus ncig ib nyuag pliag zoj li no xwb es twb tsis khoom nres li na. Cia li caij tsheb ncig ib lwm dua ntawm puag nrad rov qab los xwb twb tsis thoob thiab, tiam sis mas maj maj ces lam thaij li no xwb. Lwm zaus yog ho tau muaj sij hawm no los mam ho thaij dua, ho yog tsis muaj lawm no los yuav no xwb lauj, fab tag li lawm os.